Axir fell-awen, ay imeddukal, timeddukal. Ad awen-d-xedmeɣ, yeɛni, tavidyut-agi akken d tamecṭuḥt, i wakken ad awen-d-iniɣ belli tameddit-agi, je vais mettre en ligne un grand reportage i d-xedmeɣ di taddart n Kuku, sur les traces anida yella zik le royaume de Kuku, anda yella Ḥend Ulqaḍi. Lameɛna uqbel annect-nni, ussan-agi hedreɣ-awen-d, nniɣ-awen-d belli voilà, tamcict-nni inu truḥ, teɛreq-iyi pendant plus de 8 mois, elle a disparu, ukren-tt. Et puis ussan-agi, nniɣ-awen-d belli xedmeɣ-d une petite vidéo anida i tt-id-ufiɣ dagi zdat tewwurt-iw ṣṣbeḥ. Franchement, wehmeɣ, nniɣ-as kan tafeǧǧiǧt-agi ur tt-ɛqileɣ ara. Après, walaɣ belli d tinna. D tinna, xaṭer donc tekcem-d, naqal teǧǧa-yaneɣ tagi. Teqqim kan akken zdat dagi, ha-tt-a tura tuɣal tefses akk meskin d ṣṣeḥ par rapport ar tigi nniḍen. Mais ha-tt-a, ma tecfam yis i ttɛeddaɣ le confinement. Urɛad, tettu-yi cwiya. Tettu-yi cwiya d ṣṣeḥ, mačči am ussan-nni. Mais voilà, je suis très content, tuɣal-d di massent tagi. Ayɣer i tt-ḥemmleɣ? Neɣ ḥemmleɣ tigi, xaṭer asmi truḥ ad d-tarew, tigi wen-d-nniɣ belli turew-d zdat texxamt-iw, zdat, devant ma porte, devant ma chambre, donc tigi ḥesbent-am akken, c'est plus que, elles font partie de la famille. Aïe, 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 pardon. Donc, mais terremplace-itt mliḥ, mliḥ, tagi teḥnin mliḥ. Ruḥ ar argaz-inu. Ruḥ ar argaz-inu. Tagi wass ḥaṭ ẓẓay tura dagi, imi dagi tturebba, yeɛni ar teffiɣ, atah tazqelluṭ. Tazqelluṭ, wala hḍer tceṭṭeḥ ɣef yemma-m. Ayɣer, acu kem-yuɣen, aql-i xeddmeɣ la vidéo. Hḍer tceṭṭeḥ ɣef yemma-m, nniɣ-as teqqim-d kan tagi, tḥemmel-iyi. Ṣṣeḥ ma, ayɣer, acu kem-yuɣen? Voilà. Et puis, dagi, tagi nniḍen, tazqelluṭ daɣen. Ala, ini-as bonjour tura. Akkagi. Donc, tebɛeɣ-d tameddit-agi, ad wen-d-sken un grand reportage ɣef akked les traces deg udrar n Kuku. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ daɣen yiwet lḥaǧa, ad yi-tsemḥem mliḥ mliḥ par rapport à le son. Voilà, deg ad xedmeɣ la vidéo, donc voilà, après. Donc par rapport à le son, nous avons tourné dans des conditions extrêmes. Ma tecfam, send iḍelli, aḍu, aḍu incroyable. Zeɛma aḍu-nni vraiment incroyable. En plus, dans les hauteurs, la montagne de Kuku, i Micli. Alors vous imaginez, c'est rare anida i d-nufa ad d-neṭṭef au moins le son yelha cwiya, mais c'est vraiment amélioré. Yessiɛed akken i yettɛeddi wina. Donc ad wen-d-ḍelbeɣ i yi-tsemḥem, i yi-tessurfem, Allah ɣaleb. J'ai essayé par tous les moyens ad t-kkseɣ, mais j'ai réussi quand même ad wen-d-fkeɣ un son meilleur. Mais par rapport à la qualité, lukan axir ad yili plus, mais tecbeḥ mliḥ, tzemrem ad teslem, il y a beaucoup d'informations. Ma yella agad iḥemmlen amezruy, iḥemmlen de belles images n tmurt n Leqbayel, agad iḥemmlen ad walin, agad iḥemmlen daɣen ad walin akk tudrin, ayen yelhan akk walan medden. C'est négligeable, maɛlic, un problème, mecṭuḥ problème n son, ulac deg-s, par rapport à toutes les informations yellan dinna, par rapport à la beauté akk yellan akk dinna, de reportage-agi. S-iniɣ, bien sûr, s-iniɣ tanemmirt i weltma-tneɣ Yefṣaḥ Tasaɛdit, akked Sidi Ɛli n dinna dɣa n Kuku, akked Salem, Nna Malḥa, akk imezdaɣ-nni, igerdan-nni, ccix-nni, zzawya-nni Sidi Ɛli Uṭaleb, akk kra n wid i ɣ-d-iqublen, weltma-s n Salem, tameṭṭut n Ɛli. Vraiment, c'est-à-dire nekcem pendant une journée, ur faqeɣ amek i d-iɛedda wass. Neḍmeɛ belli nili nenna-d ayen ilaqen ad d-nini, u daɣen lxuṣuṣ nessken-d des images, des restes, du palais-nni neɣ le mur-nni ukelli, i leɛmer ten-nwala anda nniḍen, ɛla ḥsab-iw, ɛla ḥsab wayen ssneɣ, ɛla ḥsab wayen ẓriɣ. Voilà. Nexdem lmejhud-nneɣ. Ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, yeɛni, j'ai passé une très, très belle journée avec ces gens-là. Daɣen à la découverte de ces vestiges-là. Ad ken-ǧǧeɣ tameddit-agi, donc walit-d le reportage-agi s leɛnaya n l'internet, la connexion. Teẓram, c'est comme ça qu'on avance. Akka tura, aql-i tura dans une situation anida ulac mliḥ la connexion, si azat si la DSL, ad d-lajen d'autres moyens, d'autres opportunités, d'autres avantages. Donc, l'évolution azat. On n'a pas le choix. On est obligé d'avancer dans la lumière et qqaren-ak, win iteddun ad iqabel iṭij, tili-s ar deffir i tettuɣal. Tanemmirt-nwen.